Tayt-is nneɛneɛ ya Lwiza, tameɣra ma twenneɛ ya Lwiza. Donc, ass-agi ad wen-d-sekneɣ amek i d-xedmeɣ ttay bla ma srekmeɣ-t. Donc, soit les infusions, soit akkagi i t-xedmeɣ, c'est rare anda ara srekmeɣ akk leḥwayeǧ-agina. Et grâce ar ugdur-agina d-twalim akka normalement n lqahwa, mi nekkini xedmeɣ deg-s des infusions, neɣ ttay, neɣ nneɛneɛ, neɣ tizana. Donc, mi k-id-twalim akka xedmeɣ akk iɛeqqaren-agina. Dagi ta sɛiɣ le gingembre-nni yeqquren. Wagina normalement isem-is xrenǧel, mais ma yella mačči akka i t-id-nniɣ, xedmet-iyi-d la correction. Et s trumit ur ẓriɣ ara isem-is. Rniɣ-as yiwet l'étoile d'anis. Rniɣ-as isɣaren n lqerfa, ad s-rnuɣ daɣen akka-d kra tɛeqqayin n uqrenfel. Ad s-rnuɣ yiwen n rrend, dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ lkarkadi, ciṭuḥ kan akkagina. Ad as-rnuɣ bien sûr ttay, dagi sxedmeɣ ttay arbiɛi, mačči ttay-nni aberkan. Donc, ad s-xedmeɣ akka azal n tɣenǧawt imensi, ur bɣiɣ ara ad d-iffeɣ qesseḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Sskeṛ heggaɣ-t-id ad as-t-xedmeɣ après, mačči tura. Dagi nneɛneɛ, ur sɛiɣ ara nneɛneɛ azegzaw. Donc, sɛiɣ nneɛneɛ aquran, ad s-xedmeɣ nneɛneɛ aquran. Kul yiwen amek iḥemmel ad t-ixdem, nekkini daɣen akka-d myal tikkelt akka de temps en temps, akka ttcunjiɣ ciṭuḥ la recette, ttcunjiɣ akkit d acu i s-rennuɣ, d acu i s-ttekkseɣ. Donc, akka tettwalim akka, ddmeɣ aman irekmen, bien sûr, xedmeɣ-ten ar daxel-ina. Bien sûr, xedmeɣ tčak, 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 akken ilaq, akka wakken akka-d ad ten-sneɣleɣ. C'est comme si d aslili teslaleɣ. Syin ad as-xedmeɣ aman irekmen. Donc, dagina ur yeččur ara mliḥ mliḥ ugdur-nni. Donc, rniɣ-as-d aserkem ciṭuḥ daxel la bouilloire. Donc, ttuɣ kan ur d-filmiɣ ara mi d as-xedmeɣ sskeṛ. Xedmeɣ-as snat tɣenǧawin akka n imensi n sskeṛ. Wa t-ǧǧeɣ akkihna ad yinfuzi. Donc, tura alammi d tameddit akk i t-id-ddmeɣ akkagi. Yuɣal d asemmaḍ. Donc, snehseɣ-t akk akkihna i d-tettwalim akkagina. Surgeɣ-d ar daxel n lkas, wina d lkas ccay turki, ccay turki. Fi dik lfilm Muhenned akked Nur, akked Ɛemmar Lkusubi, wina ttay lɛaṣaba. A Rebbi. Ɛni sɛan deɛwessu. Syin xedmeɣ-as kra tɛeqqayin n qrenfel akked ciṭuḥ n nneɛneɛ aquran. Vu que ur sɛiɣ ara nneɛneɛ azegzaw, ddmeɣ-d yiwet tmeqrut amack-itt. Donc dagina, acu wen-d-iniɣ, ma tebɣam ad yesɛu ciṭuḥ tikufa, tzemrem ad s-txedmem akkihna ugdur-ina ad d-iffeɣ ad yesɛu aṭas, aṭas tkufa. Nekkini dagina ur t-xdimeɣ ara aṭas, aṭas, xaṭer-nni yeččur ugdur-ina, ur bɣiɣ ara akk ad tt-imerreg. Donc rniɣ-as ciṭuḥ kan akka sufella deg ttay-nni asemmaḍ. Donc ad ixdem kan akka ciṭuḥ la mousse. Tura, atah yewjed, yexdem-d s leɛqel-is, fiḥel ma irekm-d, fiḥel. Vraiment, les saveurs-ines ttaṭṭafent, yesɛa les saveurs ay acek-itent, kul lḥaǧa tettserriḥ-d i le goût-ines, ay acek-itent, akka i ḥemmleɣ. Donc, widak yesɛan agdur-ines, xedmet-t daɣen akka-d, soit i tizana, soit i nneɛneɛ, soit ur sexdamet ara kan lqahwa, profitit ciṭuḥ les saveurs. Oh, ṣaḥḥit. Thank you. Terḥa-d acek-it. Zeɛma tenniḍ-d si texxamt-ihin, i m-d-xedmeɣ akka d-filmeɣ ctagi. Yaxi, teǧǧaḍ ɛacu la les rêves. Ḍaɛet ẓad jagdini, ay ffreɣ tayina, ur ṣṣḍareɣ, ad ḍaɛeḍ deg la piscine ay d-tafeḍ swiɣ-t akk. Ferḥeɣ s iman-iw.